Itanguriro ikigabane ca kane. Ivya Kayini na Abeli. Kandi uwo mugabo abana na Eva umugore wiwe, nuko asama inda avyara Kayini, aravuga ati ndonse umuhungu kubw'Uhoraho. Asubizako avyara murumuna we Abeli. Abeli aba umwungere w'intama, Kayini aba umurimyi. Igihe kiragera, Kayini azana ishikanwa ku vyeze mu ndimiro ngo abishikanire Uhoraho. Abeli nawe azana ku ntungwa z'uburiza zo mu mukuku wiwe no ku binure vyazo. Uhoraho yakirira Abeli ishikanwa ryiwe, ariko ntiyakirira Kayini ishikanwa ryiwe. Maze Kayini araraka cane, mu maso hiwe harijirwa. Uhoraho abaza Kayini ati niki kikurakije, kandi niki gitumye wijiriwe mu maso? Niwakora neza ntuzokwemerwa, ariko nutakora neza icaha kibunze ku rugi, kandi ni wewe cifuza, ariko ukwiye kukinesha. Nuko Kayini abarira Abeli murumuna we ati ngo dusohoke tuje mu gahinga. Maze bari mu gahinga, Kayini agurukira kuri Abeli murumuna we aramwica. Uhoraho abaza Kayini ati Abeli murumunawe ari hehe? Aramwishura ati ndabizi, nari umwungere wa murumunanje. Nawe aramubaza ati ico wakoze ico ni giki? Ijwi ry'amaraso ya murumunawe ririko rirantakambirira kw'isi. Uhereye none ubaye ikivume, ugerewe kuyerera kure y'aho hantu hasamitse akanwa kaho kwakira amaraso ya murumunawe ukuboko kwawe kwavishije. Kuva ubu niwari imisi ntizogira icikumerera, uzogenda uraraguza uri inyererezi mw'isi. Kayini abwira Uhoraho ati igihano umpaye kirenze ico nokwihanganira. Raba uyu munsi unyirukanye kw'isi, nshiburiwe kure yo mu nyonga hawe, nzogenda ndaraguza ndi inyererezi mw'isi, kandi uwuzombona wese azonyica. Uhoraho aramwishura ati nico gituma uwokwica Kayini azobihanirwa kurenzawe ibihetangabo ndwi. Uhoraho ashira ikimenyetso kuri Kayini kugira ngo uzomubona ntamwice. Nuko Kayini ava imbere y'Uhoraho, aba mu gihugu c'i Nodi ku ruhande rwa Edeni ahahera iburasirazuba. Maze Kayini abana n'umugore wiwe, asama inda avyara Henoki, yubaka igisagara acita Henoki, acitiranije n'umwana wiwe. Henoki avyara Iradi, Iradi avyara Mehuyayeli, Mehuyayeli avyara Metushayeli, Metushayeli avyara Lameki. Lameki yabira abagore babiri, umwe yitwa Ada uwundi Zira. Ada avyara Yabaru, niwe sekuruza w'abungere b'inka bagenda baba mu mahema. Murumuna we yitwa Yubaru, niwe sekuruza w'abavuzi b'inanga n'imyironge. Zira nawe avyara Tubali Kayini, umucuzi w'ikintu cose c'ubugi kiva mu miringa no mu vyuma. Mushiki wa Tubali Kayini ni Nayama. Lameki abarira abagore biwe atewe Ada na Zira, nimuvyumve bagore ba Lameki, nimwumvirize amajambo yanje. Kuko nishe umugabo ndamwihoye uruguma ankomerekeje, n'umusore ndamwihoye igipfupfuri. Asanga uwokwishe Kayini yobihaniwe ibihetangabo ndwi, nukuri uwokwica Lameki yobihanirwa ibihetangabo 77. Adamu yongera kubana n'umugore wiwe, avyara umuhungu amwita Seti, ati kuko Imana inshumbushije urundi ruvyaro mu gishingo ca Abeli, kuko Kayini yamwishe. Seti nawe arahava avyara umuhungu amwita Enoshi. Ico gihe abantu niho batanguriye kwambaza izina ry'Uhoraho.